Shalom, Horsa Manginang, Paju Pengmusihita di Pukramon, Ima program ibadah Minggu, tanggal 24 Mei 2026, Minggu Pentakosta, atau Ari Hasa Saur Niton di Porbadia. Turpun jamitata, dienak sian kitab Sada Korin 12, Mamuka sian ayat tolu, tolhas ayat 10 sada. Di bagasan topik Minggu, ragam do para sirohaun di bagasan sada tondi, ragam karunia di dalam satu roh. Turpun jamita, dot file word, boy mata jaha, tabereng di kolom deskripsi sonon ma penjelasan di khotbah. Amanginang ruas nadong di Huria Korinton sasitong na ima hatopanya kahalak par Huria donian. Tugu marhana porseon ale holan namar bodai holan namar soal. Gudang dosia nak ruas ni Huria Korinton namar bakko marsahala memiliki talenta khusus. Nama ben nasida merasa sumangap sinak kenasing. Ujungnya masa ma perbolak-bolakan di tonga-tonga ni nasida. Karena setiap orang merasa dirinya lebih tinggi daripada orang lain. On masa ada sian piga-piga alasan ubain na ditongo si Paulus surat naon tuhuria na di Korintuson. Di do ibana tumpe meragam maka huasoi. Alesara do ton dina mangaleh huasoi. Jala silelehon doi. Dada na boy di tuhor manang di persiajari. Alane unang adong na pati bohod dirina. Tabereng mahaturkan turput tadi son. Amanginang ditikinaik Yesus surgo, arong dosa ada pangatusian di tonga-tonga niya kapa apostel, naroro Yesusi napa dua halihon di masa ngulu nasida, manang somal didok parousia. Lapatan na, sangaro liberengon nasida ro Yesusi. Yesus akan datang di masa hidup mereka. Alai dukon di botol nasida terlebat haroroni parousiai, mulai madisadari nasida, ikon papakito domuse akapangula ni hurianai baru. Arong piga-piga alasan na parjolo mulai malam torop halak na porsea. Jadi aka pangulani huriana arong dang sanggup be makubasi sudi huriaon. Di bahini perlu arong dipabakit aka parhubas na baru. Laho mangurupi aka pangulani huriaon. Na paduahon baki masinero gabe kaisar di Rom. Mulai ma ditakupi aka apostol ni Kristus. Lamor mabilangannya kasih ni Yesusi. Jalalam terbatas ma perdalanan ni aka apostol. Laho para ratu baritai. Buha mamonolas tertakup sudi aka apostolon. Isi nama goraon laho manguluhun nakahuria. Napatuluhon lam gudang mamusia kapar jamita gab-gab atau pengkhotbah palsu. Na mengajari ajaran nasala, injil nasala, tuhala na porsea. Jadi perlu do ditabai akapangula na hatus taringotu injil na murni nasian Yesusi. Jadi dimulanai di bedahun nasida do akapar hubaso na manginang. Aka sisiani Yesus nanang marsaur do ton di Porbadia di hari Pentakosta di guari mai parhobas na marsahala atau berkarisma. Suang-suangoni ma nang aka parhubas na dipabangkit aka apostolon. Marhiti na mga pehot tangan na tu nasida. Di guari do nasida parhubas na marsahala. Ala arong pangatusian hati-hai na buhay do di pasat huaso nito di Porbadiai tu sasahalak marhiti na mga pehot tangan. Di pardalanan ni Huria na parjoloi adong mamusi parhubas na so marsahala atau non karismata. Ima aka parhubas na pinabaki ni aka episkopos manang presbiterios. Dan apostol ni Yesus na mga pehot tangan na tu nasida. Persoalan taringon tu parhubas karismata do non karismata ma nagabe pemicu parbulatan di biga-biga Huria termasuk Huria di Korintus. Jala sianot do muncul istilah karismatik amanginang. Ima kahalak manang parhubas ni Huria yang mengaku telah menerima karunia-karunia khusus dari Allah. Di pasingon si Paulus maka Huriai. Sasitong na sudedo parhubasi bertalenta baik yang ditahbiskan oleh seorang rasul maupun oleh episkopos atau presbiterios. Ayat pitu dirok di bahasa-bahasahon jala dipatari dahon ton di ido tuganuk. Pernyataan roh dikaruniakan kepada tiap-tiap orang. Sian debataro haroroni ton di jala debataro nama milit manang isi nagabi parhubas ni Huriana. Marhiti ton di dipatau mana sida mangulahun-ulahun ni Huriai jala maragam do pas-pasuna di pasahat tu sasahalak do tun asing. Tunasada di jok di pasahat do hata habisuhon. Tuna sadeba di pasahat hata parbinotoan huaso pamalupon na marsait jala sudenai sian debatado haroronei. Nasi pasaton ni jamita di sana manginang adam tolu na parjolo sudedo halat na porsea dapotan para sirohaon atau karunia sian debata. Sonarion lam somal taber ngakahalak na marubah-lubah patuduhon sahalana tuak kajolma. Sahalaon adong maon na pamalupon na marsait berbahasa roh manang glosolalia mat jujur ke ari atau meramal bahkan sampai pabalihot ton dina hodar manang pamalupon na sorop-soropon. Hirana arong pangatusian dihita di halak Kristen sahala pandita na tutusian debata ikon boy do pamasahon aka halongangan. Gabi beda tipis nama pandita do pemain sulap.
Seolah-olah pelayanan di dalam kekristenan sepenuhnya berbicara tentang kuasa-kuasa roh dan mukjizat. Mula arong pandita na subay berbahasa lidah atau bahasa roh, berarti dang pandita na marsahala na sida. Amanginang tu sudah jolma na porseado di pasar debata huasa parasi rohaun atau karunia alai marasing do parasi rohaun di ganum jolma. Jeladang ikon na patu pahun halongangan anggo huasa na siaton di. Mulo saja hadu di turpo episelta saur do ton di Purbadiai tu sika indot pinoparna. Jala tondion mana patahun nasida menciptakan hal-hal baru, menjadi pelopor temuan-temuan baru dalam peradaban manusia. Sika indo arsitek na parjolo sahali. Jala akapoporan nama nagabe opunia kasih topa undung-undung, si topa bozi, do tombaga, do akanasing. Karunia dari Tuhan juga bisa berupa kemampuan berbicara yang baik, malu marjamita manang martangiang, adong dosa halani Tuhani, napatahon sa sahalak gabe uluan, na marbisuk. Natau mangulun akabunguan dot padumuhun akana marbada. Jadi marbakko dosa sahalak alai marasing do bakko nasida sien na deba. Terus may songan pamatang ni jolmay. Sa do uluna alai torop do aka anggotana. Jala marasing-asing do fungsina. Alai danga dong anggota ni pamatang naon na so marlapatan. Sudi do marguna amangnang. Nah paduahon perbedaan karunia bukan alasan untuk saling membandingkan. Mungkin sifata olo do hita iri memereng akadongan, adong na malo martangiang, malo marjamita, malo mandohata, jala adong na lebih dihargai di tonga-tonga ni penguan. Amanginang, dang di gora Tuhani hita asaga besar rupa sokon halak nasing. Alai di gora Tuhani do hita laho pasangapon guarna di tonga-tonga ni Portibion, mar hite-hite talenta rot karisma nang di pasat hita. Gereja yang sehat bukanlah gereja yang semua orangnya sama. Tetapi gereja yang sehat adalah gereja yang mampu bekerja sama di tengah-tengah perbedaan. Muliakanlah Tuhan dengan memberikan kualitas terbaik dari versi dirimu sendiri. Adong dona pasangapon debata marhite ende-ende pujian. Jela boy do bertobat jolma ala nama begi lagui. Ditadi konibana dalam ningguluna na leleng na jahati, mula tu dalam nasitong ala ni lagu. Songoni nang aka penulis. Adong do sada kisah nyata na baru na manginang bertobat salah penjahat atau perampok di Amerika dong di jahana sida sada buku nomor judul The Purpose Driven Life karya Rick Warren. Jadi kuasa Tuhan juga bekerja bukan hanya melalui mukjizat saja, tapi juga dari karya-karya yang kita kerjakan, songon sian ende, sian buku, do sian akanasing. Nah patuluh na manginang karunia harus dipakai untuk memuliakan Tuhan, bukan untuk meninggikan diri. Huaso na sian tondii, dada bahero ni lao mangulului puji-pujian tu diri di basar diri. Dang di pasar honde bata tondina tu hita asaboi hita pajak ko dirita. Alai asagabe parhitian ni pasu-pasu di bata do hita tu dongan na asing. Di hari Pentakostaon di paingot mamusia tu hita boy pe bertahan huria di Tuhani dang ala gugunia karuasna. Alai horan ala ni tondi Porbadia do na patahuna karuas di huria bertahan di segala situasi. Toktong do mangula ton diira si rasa sonari marhite-hite hangulun yak kahala na porsea. Sa diurupi di batama hita mananda akatalenta na di pasa na tu hita. Jala diurupi hita mamake kahuaso na i. Lao pati bulu na rajon na di Portibion marhite hasadaw ni roha dohot ulan parasi rohaun. Amen imajo na boy hubagi kami. Mudah-mudahan mohon boy manabai persipan muna di dalam paradehon jamita tu hari mingguon. Molate Tuhan Yesus memberkati. Shalom.